ሰላም ጤና ይስጥልኝ ተመልካቾቻችን እንደምን ዋላችኋል? የአውሎ ሚዲያ ነው። የናሲ 27 2012 ዓ.ም ተመረጥ ያውሎ የተመረጡ ዜናዎችን መስማት ሳደርሷል። ከዜናዎቹ ጋር ሀገር ተክለብርሃን ነኝ። በቅድሚያ አርስተ ዜና ሰማችኋለሁ። የዓለም ባንክ ለኢትዮጵያ ለመስጠት ቃል የገባውን $2 billion በላይ ድጋፍ አጠፈ ተብሏል። ኢትዮጵያ ለሰብአዊ ድጋፎች የሚሆን ከፍተኛ ገንዘብ እጦት ገጥሟታል ተብሏል። የአዋሽ ወንዝ ከመጠን በላይ በመሙላቱ መታራ ከተማ በጎርፍ መጥለቅለቋም ተሰማ። በእናቱ ጀዋር መሐመድ ያቃቤ ህግ የቀዳሚ ምርመራ ምስክሮችን የመስማት ሂደት ዛሬም ቀጥሏል። በግል ትምህርት ቤቶች ምንም አይነት ተጨማሪ ክፍያ ማድረግ አይቻልም ብሏል ትምህርት ሚኒስቴር። ከውጭ ፌስቡክ እና ትዊተር የሩሲያን መረብ በጣጣሰን ሲሉ ተናግሯል። ሴኔጋላዊው አሜሪካ የአርኤንቢ አቅንቃኝ ኤኮን ሴኔጋል ውስጥ የራሱን ከተማ ሊገነባ መሆኑን ተናግሯል። በዝርዝር እናያቸዋለን። ተመልካቾቻችን አብራችሁን ቆዩ። የዓለም ባንክ ለኢትዮጵያ ለመስጠት ቃል የገባውን $2 billion በላይ ድጋፍ አጠፈ ተብሏል። የዓለም ባንክ የኮሮና ቫይረስ ጫና ለመከላከልና ለሰብአዊ ስራዎች ከሚውሉ ጉዳዮች ውስጥ ለኢትዮጵያ የሀገር በቀል ኢኮኖሚ ማሻሻያ መርሃ ግብር ሊያቀርበው የነበረውን $2 billion በላይ ድጋፍ ብድርና ድጎማ እንደማያቀርብና ከኢትዮጵያ ጋር በዚህ ረገድ የገባውን ስምምነት እንዳቋረጠ ዋዜማ ራዲዮ ከታማኝ ምንጮች አገኘሁት ብሎ ዘግቧል። የዓለም ባንክ እርምጃውን የወሰደው ኢትዮጵያ የኢኮኖሚ ማሻሻያ መርሃ ግብሮችን ቃል በገባች መሰረት በሙሉ ይዘቱ አልተገበረችም ሲል ነው ብሏል። ኢትዮጵያ ከዚህ አመት ወይም ከ2012 ዓ.ም ሲጀምር አንስቶ ለሶስት አመታት ተግባራዊ የምታደርገውን የሀገር በቀል ኢኮኖሚ ማሻሻያን ይፋ ስታደርግ ያስፈልገኛል ካለችው 10 ቢሊዮን የአሜሪካ ዶላር ውስጥ ከዓለም አቀፉ የገንዘብ ተቋም ማለትም IMF ጋር የወጪውን 60% እንደሚሸፍን ቃል የገባው የዓለም ባንክ ነው። የዓለም ባንክ እስከ 3 ቢሊዮን የአሜሪካ ዶላር የሚደርሰውን ገንዘብ በብድር ለማቅረብ ተስማምቶ ነበር። በሀገር በቀል ኢኮኖሚ ማሻሻያ መርሃ ግብሩም ኢትዮጵያ የምንዛሬ ተመኗ በገበያ እንዲመራ የመንግስት ንግድ ድርጅቶች ወደ ግል ማስተላለፍ ማለትም የፕራይቬታይዜሽን ሂደቱን እንዲፋጠን፣ የመንግስት ገቢና ወጪ እንዲመጣጠን፣ የግሉ ዘርፍ ማበረታታትና መሰል ማሻሻያዎችን ተግባራዊ እንዲታደርግ ይጠብቅ ነበር ድርጅቱ። ሆኖም ዓለም ባንክና ሌሎች ዓለም አቀፍ ተቋማት በኩል የኢትዮጵያ ኢኮኖሚ ማሻሻያ ተግባራዎች ፈጣን አይደሉም የሚል ቅሬታዎችን ሲቀርቡ ሰንብቷል። ባንዳንድ የኢኮኖሚ ማዕቀፍ ማሻሻያዎች ዙሪያም ከዓለም አቀፍ የገንዘብ ተቋም IMFና ዓለም ባንክ ሲሰሩ ቆይተው ወደ ኢትዮጵያ የተለያዩ ኢኮኖሚክና ፋይናንስ ተቋማት አማካሪ ተብለው የመጡ ባለሙያዎችና ነባር የሀገር ቤት ባለሙያዎችና ኃላፊዎች መሃል ብዙም የሐሳብ መቀራረብ እንደሌለ ተሰምቷል። ቀድሞም በሀገር ውስጥ በኢኮኖሚ ተቋማት ውስጥ ሲሰሩ ከነበሩና አሁን በኢኮኖሚ ማሻሻያ ሂደት ውስጥ ያሉ ግለሰቦች የማሻሻያ ተግባራዎች መፋጠናቸው ከባድ ቀውስ ሊያስከትል ለሚችል ስጋታቸውን እየገለጹ ይገኛሉ ሲል ዋዜማ ራዲዮ ዘግቧል። ከዓለም አቀፍ ተቋማት የመጡት ባለሙያዎች ደግሞ ይተግበሩ የሚባሉት ማሻሻያ ስራዎች መፍጠናቸው የሚያስከትለውን ኢኮኖሚ ጫና በመረዳት አሁን ባለመረዳት ሂደቱ እንዲፋጠን ሰፊ ጫና እያካሄዱ ነው ተብሏል። ኢትዮጵያ ለሰብአዊ ድጋፎች የሚሆን ከፍተኛ ገንዘብ እጦት አጋጥሟታል ተብሏል። ኢትዮጵያ እስከ ተያዘው የፈረንጆች አመት አጋማሽ ድረስ በሰብአዊ ምላሾች ረገድ የነበራትን አፈጻጸም የሚያሳየው የግምገማ ውጤት ይፋ ሆኗል። የግምገማ ውጤቱ ይፋ የሆነው በኢትዮጵያ ብሔራዊ የአደጋ ስጋት ስራ አመራር ኮሚሽን ምክትል ኮሚሽነር አቶ ዳመነ ዳሮታና በመንግስታቱ ድርጅት የኢትዮጵያ ተወካይና ሰብአዊ ድጋፍ አስተባባሪ ከሆኑት ዶክተር ካትሪን ሶዚ ነው። በተያዘው አመት ውስጥ በኢትዮጵያ 15.2 ሚሊዮን ሰዎች ምግብና ምግብ ነክ የሆኑ ሌሎችንም ዘርፈ ብዙ ሰብአዊ ድጋፎች ለማድረግ መታሰቡን የሚያትተው እቅዱ ለማስፈጸሚያ የሚሆን 1.4 ቢሊዮን አሜሪካ ዶላር ያስፈልጋልም ብሏል። ግምገማው በዋናነት በበልግ ዝናብ ምርትና ምርታማነቱን ተጽዕኖ ላይ ትኩረት አድርጎ እየተካሄደ ሲሆን በአርብቶ አደርና በከፊል አርብቶ አደር አካባቢዎች ከውሃና ግጦሽ ጋር በተያዘ ያጋጠሙ ችግሮችንም ዳሷል። ከአንበጣ መንጋ፣ ከጎርፍ፣ ከጸጥታና ደህንነት እንዲሁም ኮሌራና ከመሳሰሉ ወረርሽኞች ጋር በተያዘ የገጠሙ ሰብአዊ ችግሮችንም ተገምግሟል። ዓለምን ባስጨነቀ የኮሮና ቫይረስ ወረርሽኝ ሳይስተጓጎል ሰብአዊ ድጋፎችን ማድረስ ይገባልም ነው የተባለው። በእቅድ ግምገማ መድረኩ መንግስት ተቀዳሚ ትኩረት ወረርሽኙ ቢሆንም ድጋፎቹን ከማድረግ እንዳላስተጓጎለውም አቶ ዳመነ ተናግሯል። ባሳለፍነው ወርሃ ሐምሌ የተደረገው የፋይናንስ ድጋፍ ትንተናዎች አሁንም ያልተሟሉ ድጋፎች ፍላጎቶች እንዳሉ አመላክቷል። በዋናነት ምግብ ነክ ከሆኑ ፍላጎቶች ውጭ የሚደረገውን ድጋፍ እንደ አውሮፓን አቆጣጠር ከ2012 ወዲህ እጅግ አሽቆልቁሏል የተባለው ለምግብ ነክ ፍላጎቶች ሲደረግ የነበረው ድጋፍም ቢሆን አሽቆልቁሏል። በተለይ ሐምሌ ላይ የነበረው ድጋፍ ባለፉት 5 ዓመታት ውስጥ ታይቶ በማይታወቅ ሁኔታ እጅግ አሽቆልቁሏል። እንደ ትንተናዎቹ ገለጻ አስቸኳይ ድጋፎች የማያደርግም ሆነ ጉዳቶች ይበልጥ ተባብሰው ሴቶች፣ ህጻናትን፣ አዛውንቶችንና አካል ጉዳቶችን ከዚህ በበለጠ ሊያጋልጥ ይችላል ተብሏል። የ
Ye Awash ones, Kametan Belabemula to Metahara Katama Begorf Metalek Lakut Samtual. Msrak Shoazon, Fental Reda Bemetahara at Disketamano. Merti Ye Awash ones, Kamedamino. Mefsashawetu, Kaftanya Gudati Yadresamonia Cabunarich, La Al Ain, the Nagral. Ye Sukar Fabrica, Mingan Bet Martina, Kametara Ode, Sukar Fabrica Yumus Domanget, Sos Kilometer Rick at Lebemetigeno at Disketamalino, Wenzu Sabro, Gudat Yadresawitavalo. Begorf Adiga, Yedreso Yadiga Ainet Namet and Bezerzer Altawakam. Bounsat, Gorf Adis. Matalekunum noir, Chutanagral. Ye Addis Katama, Ancasala Madan Adam Gedam, Bergorf, and Detatelek, Yetagalization, Kanatuna, Diaconatu, Yak Alkidan Tabutuna, Noak de Sautun, Izo, Bermetarak, Dusmikalbeta Christian, and Demiganum, no, Yakabinoar, Chitanagruz. Sladagolometic, La Federal Adagas Gatsram, our commission is Rahala Fuchene Katama, Balsarat and Magnet, Yaderekut Rat Al Sakalinum, Sil Al Einzegual. Benato Jawar Mohammed Yak Abihegek and I remember Maram Scrochinim as Mati de Zarim Katrol. Bonjel Bertet Retort Benato Jawar Mohammed La Yak Abihegek and I remember Miss Crochinim as Mati de Zarim Katrol. Yak Abihegek and I remember Ms. Gabkut Rulet with Osrams and Simintamis at Jawar Mohammed Jambro, Asarat Tariuch Karbal. Ya Federal Yamajamadre Jaffer debate Aradam Dibgizek at Rochulot Tanant Beldeta Adras Tariuch Lai, Miss Crochinsi Samamual Mimita was no. Chulotu Yak Abihegek and I remember Karim Scrochinimus. Lezari Telawat Gataro said to an abersion, but Zimaseratum Scrochinem Smati de Cac or Betim Zarek at Rual. Yezaru Yamskrims Kalenyana Matarat Yakekamakro Befit, Abi Tutam Kerwal. Asrandin at Tartari, Atu Hamza Adan, Bakarabut Abituta, Bemaganya Bzuham Befis Wukanabe, YouTube, and Dumbegatuna, Messeduch, Samacho yet a famor, Bemaglets Abituta Kerwal. Yet at Tartari Tabakuchu Clacho, Tat Ariuchu, Trant Chulut Muluk, and Yualabunum, Massachon Cyberumuko Yetachon Astauso, Zarim Chulutu Muluk, and Yamul. Bamunu, Misa and Dick Arbla, Chomta Yukwal. Chilotu Atu Hamzada, Bagarobutabitu Tamaganab Zohan and Naman and Donuna, Menendak Arab Bezerzer Kalasredu, Ferdibitu Ramijamo said, and Damai Chilgelzual. Better Tari Tabakoch Megrinas Melkotolek Arabo Abituta, Federal Police, Bechelotu Carbo, Ferdibitu Tinant Beset Otis as Miserated at Ariuch Pizzawood, Cadamblo, Megaben Diak Arabo Bamadre, Corsendi Magabuna, Betamas Asylum Sachomizo, Dimetu Madragunas Redual, Police Yenel Rago, Nikin Bamak and Snadin Natacho Blametabek, Bemias Chil Agbabonum Gelzual. Chilotu አቤቱ ታውችን በመስማት ከትላንት ቀጥሎ የቀዳሚ ምርመራ ቀሪም ስክሮችን የመስማት ሂደት ቀጥሏል። Bagel to Mertibet, which minimum I chamaric via madreg, I chalim blual, Timurz Minister. Banwok to Bagel to Mertibet, which by Mikanoni to Mertibet, Miss Gabamone, yet Mert Fiat Chamari Madreg, and then my child Timurtimist, Rastaugual. Yowlet Chasrasustamatamati, Timurtzaman, Miss Gabak, and Hasi, Hiowlet Chasrolatamatamer Gemron, Dikanawan, Timurti Minister, Mastauk on Takatlu, Katamari, which Miss Gabana, Katamert Kafia Gartiazo, Wellajuch Keretan, Yak Arabumon, Tanagual. Yet Timurti Minister Data Wizero, Hria Ali, you coronavirus for Russian Takatlu, Timurti Minister out on it. Tbet Mizgabak Fia, Memorantal Alfo Mizgaba Yakanaunia Lutumertibuch, Kedr Gitajun di Quatabuna, Kamemarauch, Yasavasautin Ganzeb, Lola Juch Tamalash and Diadar Gumas as well. Minister Detoa, Yulet Chasrasus, Tamatamati, Timurzaman Mizgabalim, Menem Ait Kfiach Mari Madragan de Maichalna, and Demiast Ayikam Tanagual. Timurtibituchim, Mizgabas Yakanaun, Kazibafiti Tecombatina Brongik Fiakababal Zedimakarin, Yamichum Onuna, Kazibafit Benabroik, Fiasrat Makatandal Bachon Gelzual. Coach Odeas Natumer George Alfinal Termel Cachuch. Facebook na Twitter. Yerusia mere bet at Asensirutanagual. Facebook Arsenaitis Merabella Choni Rusia Ejal Betialachona, Count Chinagatuch, Mezgatunas Tauqual. Kubania and Nazigatuch, Cafetu Zemechabek at Time Genano, and Europeana Kutatar Bolet Chastras de America Michalite Alk Agapto Altablo, Yemuene Jeruna, Kerusia Mengisgar Kerpiono, Yerusia Internet Merch Agents IRA, Garno Blual. Twitter and Babokulu, Kazidrigit Gargin Tialacho Am. Account touch Mazgatun Gelswal. Drigitu Sans Shakanonian a Berwings of Balhon Rigit Symptom as Gosun, Be Englishina, Be Arbina Yamina Beb Dragas. No. Facebook na Twitter and Dalut Corner. Drigitu Kaftu Yen a Browser Machabet Am Ansign out Etnaber. Nagano. Carusiamingsgar, Gninetialo Drigit, Bazi Amet America Rich Alliance on Lemftarit and Kasakasamonit, somehow President Trump. Na Joe Biden Yemifalam Bet Mircha Lider Kulatur, Chaka Rawakino. Facebook na Twitter, Efi Baigar, Abro Carusia Garnakialo, Peace Data. It's a new drug as Lai Ermijalamo said.
ግብረ ኃይል አቋቁመው ሲሰሩ ነበር ተብሏል። ፌስቡክ በዚህ ዘመቻ 13 አካውንቶች ሁለት ገጾች ማስወገዱን ገልጾ ትኩረታቸውን በአሜሪካ የሚደረጉ ህዝባዊ ውይይቶች ነበሩ ካለ በኋላ ድርጅቱ ዩናይትድ ኪንግደምና ግብጽ ላይም አይኑን መጣሉን አስታውቋል። ነገር ግን የድርጅቱ ስኬት እዚህ ግባ የሚባል እንዳልነበር የገለጸው ፌስቡክ 14000 ያክል አካውንቶች ከተወገዱት ገጾች መካከል አንዱን ወይም ሁለቱንም ይከተሉ ነበር ብሏል። የእንግሊዝኛ ድረገጽ 200 ተከታዮች ነበሩት ሲልም አክሏል። በመጨረሻ ሴኔጋላዊ አሜሪካዊ የአርኤንቢ አቀንቃኝ ኤከን ሴኔጋል ውስጥ የራሱን ከተማ ሊገነባ መሆኑን ተነግሯል። ድምጻው ስለዚህ ከተማ ግንባታ እንደ አውሮፓውያን አቆጣጠር ከ2018 ጀምሮ ሲናገር የነበረ ቢሆንም ሰኞ ዕለት በሰጠው ጋዜጣዊ መግለጫ ላይ የከተማው ግንባታ በሚቀጥለው የፈረንጆች ዓመት እንደሚጀምር አስታውቋል። ኤከን በጋዜጣዊ መግለጫው ወቅት ለከተማው ግንባታ ገንዘባቸውን ያወጡ ባለሀብቶች ማንነት ይፋ ከማድረግ የተቆጠበ ሲሆን ነገር ግን ለግንባታው የሚያስፈልገውን 1/3 ገንዘብ ማለትም 6 ቢሊዮን ዶላር ተገኝቷል ብሏል። የከተማው ህንጻ ግንባታ ዲዛይን ያደረገው ህንጻ ባለሙያ ሁሴን ባርኪ ከተማዋ 300 ሺህ ነዋሪዎች መያዝ እንድትችል ተደርጎ እንደምትታነጽ ተናግሯል። ተመልካቾቻችን የዛሬ ነሐሴ 27 2012 ዓ.ም ምረት ያውሎ የተመረጡ ዜናዎቻችን ይነበሩ። ከዜናዎቹ ጋር ብሪያችሁ ሀገር ተክለብርሃን ነበርኩኝ። ሰላም መልካም ሽት።